Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg, nyob rau ntawm peb lub zos Fij Khwm no yom. Tab tom noj peb caug na, tab tom fiab cov sawv nqeeb no tab tom khi lawm daim ntag na, yav npaj twb tuaj tsis tau tag. Tseem muaj ib pab tom no. Ib co tseem tuaj puag tom tuaj na, tseem npaj tuaj. Ib xyoos muaj ib zaug tab sis peb noj peb caug lig kawg na, peb txog rau moos thiab na, tsam no. Peb daws sawv nqeeb. Ib co hluas nkauj tuaj tom no ntag na. Cov no ib pab hluas nkauj na, tab tom npaj tuaj mus noj peb caug. Me nyuam nkauj Hmoob toj siab na, ua khwv tiag tiag na. Bye bye. Es koj lub npe hu cas? Kiab xeem Hmoob dab tsi os? Wow, nkauj Hmoob Lauj haib tiag tiag na. Ces peb pais noj peb caug, pais. Los mus ntag na. Nyob ze no thiaj li mus sai. Peb lub zos loj tsawv thiab tab sis nkaum toj muaj ob peb qhov chaw na yom, ces ntawm no ces yog koog ntawm tiaj ntawm no xwb na. Yog tuaj tag mas coob heev tab sis peb tuaj npaum li no xwb na yom, ib nrab nyias noj nyias ib qho chaw na yom, zos dav dav. Nkauj Hmoob toj siab. No mas thiaj noj peb caug no, hnav Hmoob li no. Hnav Hmoob no thiaj noj peb caug. Peb thiaj noj peb caug yom. Ua koj tas koj zoo nkauj. Rov qab los ib ncig dua. Peb noj peb caug na. Cov tawg tawg, cov plij plej plij plej no nws tsis tawg. Noj peb caug. Peb noj plaub caug lawm os, koj tsis no, peb noj plaub caug lawm. Ntsia neb ua meej ne. Tus twg muaj kiag ces hlawv na. Ces pais, pais, pais. Hlais tuav rawv mas. Los mus tsev ntawd na. Tuaj tag ces nyias mus nyias tsev na, npaj hu plig na. Tag kis ces nkauj Hmoob xiab ib yuav tuaj ntag na. Ub, tsis. Lawv los kuv cov no coj mus tsev. Tag kis wb yog ob tug nkauj Hmoob xiab ib ntag na, npaj tos sawv tag kis xiab ib na. Pom pom, ces yog ob tug nkauj xiab ib tag kis na. Sib ntsib li no xwb na, ces yuav pais tsev lawm.